Amanta na mabalu dohot ompung na tilahaon di apala partingkian on tu alaman. Jadi on pe di hamu parmusik nami. Baen hamu ma jo amang parmusik nami.